aallakaatitassiat naggataanut tikilluaritsi. Siullermik aallartitsinnanga suleqatigisakka qutsavigorujussuarusuppakka. Maria Andreasen atuffareqaluni paasissutissarpassuarnik tuniartarmatigut, taavalu Katrine Berthelsen assilisarpassuarminik kusanartunik pissaqartimmatigut. Taakkua qutsavigingaarpakka, aamma KNR-i qutsavigerusuppara periarfissimmatigut taama aallakaatitassiortarnissatsinnut. Kisianni annerpaamik qutsavigerusuppakka inuit kajumillutik apersorneqarnissaminnik akuersimasut. Taakku ilisimasaat tusanngikkaluarutsigit aallakaatitassiat taama soqutiginartiginavianngikkaluarput aammalu pinngortitaq pillugu taama paasisaqartiginavianngikkaluarluta. Aallakaatitassiap aallaqqaataani oqaatigisattut tassa uanga meeraaninnit pinngortitaq pillugu takorluuisaqaanga. Maannakkullu ilisimasaqarneriartortillunga suli pinngortitaq soqutiginarsiartorpoq. Inuit ilisimasallit apersornissaannut ittoorunnaariartorpunga. Qujanartaqaarlu inuit aamma ilisimasaminnik oqaluttuuttarmannga pinngortitaq soqutiginartuaannassavarmi. Sunalu suullu ilikkarpakka paasivakka aallakaatitassiap ukunani. Tassami inuit aallakaatitassiami peqataasut pinngortitami ilaatigut ilitserisimasut, pinngortitami nunaqarlutik, nunaqarfimmiinnatik, illoqarfimmiinnatillu asimik peroriartortuupput, ilaat piniartuullutik. Taamaammat maluginiagaat, isigisaat, tusaasaat tutsuiginartorujussuupput. Pinngortitaq pillugu arlaannik oqartoqarsinnaappat taakkua tamanit salliutit oqarsinnaasapput. Assersuutigalugu aallaqqaataani tusarparput Niels Lundip oqaluttuarigaa napaartut aataat timmissat aqajaruatigut oqaarlutik naasinnaanngortartut. Uangalu meeraallunga kangerlutsinni napaartoqarfiit qassissunnguit takusarsimassakka eqqarsaatigalugu tupigisarpara sooq taama siammarsimanngitsiginersut. Sunaaffa pisutissaqarluarmat taamaappoq. Aamma meeraanermini piniarnermi ilittoqqussaqartup Lord Efraimsenip piniakkat assigiinngitsut pissaaneq oqaluttuuppaatigut. Taavalu uanga tupigalugu tusagara tassaavoq natsersuit ulloqartarnerat. Natsersuit piaqqat takkuteqqaartarnerat taavalu aamma allanik pisarnerat tusarlugit assut soqutiginarput. Qanorpiaq ilillu tamakku ulloqartarnersut soorunami ilisimaqqissaarsinnaanngilarput. Kisianni pinngortitami uumasut seqinermik ullorissanik allanillu malinnaaqqissaartiginerat aamma tusartarparput. Uppernarsarneqartartorlu tusartarparput. Taamaammat tupinnassanngilaq aamma natsersuit, assersuutigalugu natsersuit ulluni malinnaaqqissaartarsimappata. Aamma arfanniatoqanngulersip Nuka John Olsenip oqaluttuuppaatigut ukiuni kingullerni pingaartumik tikiagillugit nalligisimaapallaarunnaartarsimagaluarlutik massakkut ukiut kaajallallugu nalligisimaaqqinnerussalersut. Sumerpiaq nassuiaatissaqarnersoq taanna nalugaluarpara. Kisianni eqqarsaatiginngitsoorsinnaanngilara angallassuit pingaartumik Tunumi imartaani assorujussuaq ammassaniartarnerat ukiut ilaanni. Imaassinnaavoq taakku tikiagillugit arferillumi allat nalligisimaaqqinnerani sunniuteqarsimassasut. Aamma nunami angalaarnermut soqutigisallip Sikkers Hansenip ilaatigut oqaluttuuppaatigut angalaniaraanni sillimaniarnerup pingajussanik. Nerisassat, matsitissat, ikimmatissat, pingaartumillu attaveqaatit nassartariaqarnerat oqaluttuarivaa. Ukiullumi tamangajaasa tammaartajaarlutik imaluunniit perlataarsimallutik inuit ujarneqartut tusartaannarpagut. Tamakku eqqarsaatigalugit Sikkersup sillimaniarnermut oqaatigisai sumiginnagassaanngeqaat. Taavalu Karoline oqaluttuuppaatigut illoqarfik qimagaanngikkaluarlugu nuna qanoq tunniussassaqartigineranik. Qanga siuligut avataaniit inuussutissanik tikisitani isumalluuteqanngikkallaramik nuna neriffigisorujussuusarsimavaat aasaraangat neriffigiinnarnagu aamma pilisarsimaqaat, peqqumaassarsimaqaat. Tassami maanna taamanersuarlu ilisimaneqartutut naasut peqqinnartorsuupput inuussutissartaqarput. Taamaammallu pinngitsoorneqarsinnaanik. Tassa tamakku ilinniarfigalugit pinngortitami katersinnaanissarput eqqarsaatigilluartariaqarparput tassami aasalerpungaasiit aasariartingajalerpoq. Akeqanngitsorsuit, peqqinnartorsuit, mamartorsuit illoqarfiit avatinnguani pisassaaginnalissapput aasiit. Aamma pinngortitaq najorlugu peqqinnartorsuuvoq. Timik piinnarnani, aalanik piinnarnani, nerisassaqarnik piinnarnani, kisianni aamma tarnikkut peqqinnaqaaq. Najorlugu qaamanersuarmi pilluni, eqqissinersuarmi najorlugu tarnik peqqinnarpoq. Nakorsaatinngikkaluarluni pinngortitaq imminut nakorsaataavoq. Pingaartorsuaq. Qujan isiginnaarluartarassi. Mianersorluta tassa pisariaritta pinngortitaq aasiit nuannersorsuaq angallavigisalissaqaarput. Taavalu tassa aasarnissaanut qilanaartuutigalugu, naggasiitigalugu Karoliina, illoqarfiit avatinnguani sunik naammattuugassaqartarneranik, pinngortitap sunik pisuussuteqarneranik oqaluttuutissavaatigut. Qujanaq aallakaatitassianik nuannarinnillutit oqaaseqartartunut isiginnaartartunullu tamanut. Upernaarsiorluarisi aasarlu nassiliitillarpat aasarsiorluarniarisi. Qujanaq. Ja, sungiusimaana. Taava inersimaleraluarpat aamma angalaarneq ingerlatiinnarpa? Tassa taamaappoq. Uanga annermik illoqarfimmi nuisassinni Tasersuaq kaajallallugu Saqqaarsuk. Qaqutik Alanngorsuaq. Aatsaat inersimanerulerama 40 qaangeramik maanga allamut nikittalerpoq. Soorlu Eqalugaarsunnut, Nuuppilummut. Ja. Nuannersukuluupput taakku aamma Eqalugaarsuillu Nuuppilullu. Ja. Taanna Saqqaarsuaq atornerusarpara guitarnani alakkaaffigalugu. Maani innani. Innaseerujalligimik misissuisarpunga. Ja. Ungasissiliarusunngikkaangama. Taava Saqqaarsuaq uunga imatut uiaasalaaritsigu ikinga nuisanngilarput Qorlortunnguanut. Qorlortunnguaq immaqa oqarsinnaavunga ilisarnaatigissagaat, ukiumi siallertillugu qaaraangani taava kuutaq tamanna qernertoq. Tassa taanna Qorlortunnguaq qanga sisorarfigisarnikuusaa. Tappikani Qorlortunnguamik aamma tassa nuniagiartarpunga. Mamartunik peqarami. Ja. Mamaat assigiinngissutaarput aasiit. Tassa taamaappoq. Ili naatsorsuutigivara seqineq aamma nuisasarnerit imaattoq. Aasariartornerani, aasarnerani, ukiariartornerani. Taannali taamaasorivippara uanga. Inngaa kingulliusorisarpara imaattoq. Alanngorsuup narsaamanertaa. Ja. Taava tassa tamaaniseeriarlunga, tassa nuussuaq aajuna. Taava nuussuaq avannerlu ikani. Immaqa kakillarnani maani qinnguata tungaanut immaqa aallertarpunga kusanartornermik aamma taakani takisuunik immaqa ateqartarama qanoq ittuusoq. Pilitaasa. Qanoq ateqarnerput. Imaattoq uku qorsuaq taakku pilitai takujuisat it. Taamaappassi. Qinnguanik kusanartukuluupput taakku. Taava ukiut manna assut naasuaraqarpoq, Qaqortuaq maani, upernaaq aasalersoq tassa taakku naasuaq misilillugu katersorpakka pukitseeraasaliaralugit. Inequnartukuluupput. Katitseqarmat aamma taamaatileriarama ima kisianni katigisassaanngitsut nerrivimmi pinnersaatissatut takorloorpoq. Kusanaqqaaq. Imaatullu. Tassa uunga maangaraanni, qanormi, qajaasat. Qajaasaqartukuluupput tamaat. Aasalersoq suna tamaat Qaqortuinnaavoq naasoqartoq. Aatsaat taama amerlatigisut. Naasut. Ukiuni kingullerni aamma ilaanni naasut atornissaat soqutigineqaleriarput. Ja, tassa taamaappoq. Immaqa ingammik immaqa qajaasallu kakillarnallu tiiliarineqaqattaannguatsiarpoq panertillugit imaattoq. Avaaleqisut pilitaanik ilallugit. Imaattoq. Luksuulaasappat immaqa imaattoq. Tikiissaat. Qanormaa tupaarnaqartarmat maani. Saqqarsaq maani. Piitarujuup oqaat qulaani. Aakin Piitarujuup oqaat. Ja. Tassa Piitarujuup oqaat. Soorlu taama ateqarneq. Naliva. Kisianni tassa meeraaltaat taanna taama taasarpaat. Ja. Manna tassa tupaarnani kisianni massakkut soqannginneq. Soorlu pinerpoq. Ima uanga qangalaarluta paasinikuuakka kakillarnata paamartai, arlaannik katerisimaarfimmi. Taava oqaluttuarteqartoq. Kakillarnata paamartai ukiup aappassaani. Ukiup ataaseq allortarlugu. Peqartartoq. Taava eqqarsarlunga, kakillarnata ilaqutarinnguatsiarami paarmaqullugit. Ja. Eqqarsarlunga maani paarmaqullugu tassa taamaasimassapput. Taava ukiut kingulliit qassiinerput maluginiartalerakku. Imaattoq. Ornigannaak soorlu makku paarmaliarfigisartagakku. Nuna tamanna paarmaqarpat aappaa immaqa peqarnavianngilaq. Tassa soorlu taamaappajaartoq. Kisianni imaanngikkuni, paarmaqullugu taanna ataaseq. Tassami. Taanna ataaseq. Ataaseq. Taanna peqaruni aappaa peqassanngilaq. Soorlu taamaannguatsiartoq. Sanialianniit ilaa immaqa imaassinnaavoq taava aappaagianni peqarsimanngikkit. Soorlu siorna paarmat ulikkaarpoq massakkut. Kimmernaqartarpoq. Aalajangersimasuni, uani uku napparussuup qanormaanna ateqarpoq. Tuiaat nalaani peqartarpoq. Aalajangersimasut tamaaniittut. Taava aamma maani Tasersuup eqqaani eqqaamanngilakka sorpiaaniinersoq. Aalajangersimasut taakku tamaaniiginnavissoq. Nerineqartannguatsiarpoq. Ja, uanga nerisarnikuuarput. Kisianni imatut paniisatsigami soqutiginarpallaanngilaq. Kisianni soorlu makkunani ripsiliisat assinganik. Soorlu suliarineqartartut. Imaat. Inneriit. Inneriit qeqqaniit imaat. Ammalortortaa taanna. Ammalortortaa mikinerani suli ilivitseeraanerani. Qasilitsigami. Ima erninninngaanniit uanga ilikkarnikuuara. Taanna mikillinni ima nunap naasuini nerisukuluunikuugami seernartik. Taakkua inneriilaat. Kuanniit inneriilakuluuvugut. Tassa tamakku nerisarinikuuaat. Ja. Qimmeq taakateqarpa. Qaqortukulu. Ja, tamakku. Taava meeraallit nerisarnikooqaarput ima. Pukulungissorlaa. Pukulungissanik taava takivak allatut ateqarsoriga. Kisianni taakkua Qaqortuaqqani naasuaraaq takinngitsut amittukujuit, pujoralaat ima taartunngortartut ukiakkit. Takorloorsinnaavisi-unersi? Maaniinnanngulersoq. Qaqortuaqqani sikkamini. Ja, imaat, qanoq pukulungissanik atillit takivakka. Taakku sorlai. Ja, tassa taamaannguatsiarpoq. Quperliisa. Imaaterlugit. Ameraajarlugit nerisarnikooqaarput. Taava sunaanerpoq sorlaa. Sorlanik nerisarnikooqaagut. Ja. Imatut inersimasuni ilinniartinneqanngikkaluarlusi meeqqanik akornanni ileqqiiginnarlugu. Ja, tassa taamatut eqqarsaatigivara. Kanani blokki eqqaani, qaarsuup eqqaani tamakkoqarpit peeriarlugit nerisarlugit. Ja. Nerersuarnavianngitsoq immaqa soorlu ataasiakkaat marluk naluara amerlanerpaat immaqa tallimat assikkiga. Amerlakuluunngitsoq kisianni tassa taamatut pillattaarlugit. Ja. Taava soorlu oqarputit aamma ungasinnerusumik angalasalernikuu, nunat assigiinngitsut pujorsuit qaatigut taava arlaannik nassataqartarpit? Naa. Imaat. Taamaallaat mobiilini appi atigarisukuluuakka imaat. Qanormaanna. Sports Trackerimik atilik. Ataatsimi naluara eqqaalaarsinnaanerlugu Illerfissalimmiilluta. Illerfissalimminngaanniit ilaa innaasaqarnermik ataasiarneq qaqinikuuara. Taava siullermeertivinnaalluta ammukarluta. Sunaaffa tassami kukkuleraluaqigatta. Sunaaffa kukkulersugut innaanarsuasumik imaat ingerlalersugut. Taanna Sports Tracker eqqaallugu imaat tassa immiussigami ilaa. Sunaaffa aamma allamik ingerlalersugut. Taava tassa taanna uterfigivarput aqqutigaarput ajunngitsumillu ammukarluta. Taanna atortukuluuara. Ja. Kisianni imaassinnaavoq aamma uanga qanormaanna. Nunasiorlunga eqqaama soorlu ilaa una uggunaqqunikuuvoq tassa uggunaasuuvoq ilaa taanna. Ilitsersuunneqarsimaneq taanna inunnut allaninngaanniit aamma atigaralugu. Soorlu oqarfigineqarnikuuvunga nunasiooqatigisarnikuusunga qanga, makku aqquteeqat tassa tamakku atorluartassavarsi ukiut tamaasa tassa taakku tammannginniassammata. Taamaateqarsimappat taava taanna atorlugu. Ja. Ja, aqqusineqartiteq. Ja. Ja, aamma saarlussuakkut. Ja. Kaajallassagaanni tassa taanna ataasiisaanapajaavoq immaqa. Ja. Tasersuaq kaajallassagaanni.